Dahil ang dating ng DWIZ ay nationwide. Kailangan mabalitaan mo ang mga nagbabagang balita saan man ito sa Pilipinas. Hatid ng buong puwersa ng DWIZ News Gathering Team. Hatid ang programang magbibigay ng tamang impormasyon na galing sa lahat ng region sa buong bayan. DWIZ Network News. Bida ang lahat ng DWIZ regional stations at lahat ng news correspondents sa lahat ng lugar sa bayan. Kasama sina Angelo Bainio at Maine Barreto. Naka-live sa DWIZ Manila at lahat ng DWIZ regional stations sa buong Pilipinas. Mapapanood din sa Aliw Channel 23 at lahat ng DWIZ digital channels, Facebook, YouTube, at DWIZ News website, Monday to Friday, 1 p.m. DWIZ Network News. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Good morning! Good morning! Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma adda kayo iti nasiat nga kasasaad tatta nga aldaw iti Miyerkules. Nadur-as koma, Apo, ti panagbiag tayo. Maaligwas, magayaga, masiglat tan masantos ya kabwasan ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel na sayan programan Orly in the Morning. Kaiba yo so amigo yo, your one and Orly. Say kabusol na saray balasubas, matatakew ed gobyerno tan diad sosyedad, inaro balet na saray nalalames tan mananisia ed katuaan. Kabusol na saray trolls. Kabusol na saray trolls ya agda gabay ya nakabatan so katuaan no antoy talagan matua ya nagagawgawa ed kiwas kurang na saray opisyales ed gobyerno. Maliket ak lawas ya say manonaan iran impormasyon a balita et tatalaranan na saray pinabli tayon dumerengel. Manong Ben Jovellanos, Sarlo Gonzales, Jimmy Torrio, tan si Jun Agas. Araya so sakbay iran aka-tune in tan mambabantay live ed sayan programa tayo. Aray dumerengel met ed sad Saratay luluganan da, legan ya ombiabiahi ira ra ya paonlad opisina, paonlad eskwelaan ya mangipatnubang na saratay anak da, paonlad tindaan. Tan wala rad kaabungan ya singa si Jojo Rimon. Aray manonaan iran impormasyon na balita. Aray kabiangan na Philippine National Police. Laut la no sikayo et overweight, aramay matataban na pulis. Sikayo so ekalen no mambilang. Ag kayo mambawas na satay timbang yo odino sikayo et overweight. Aya so igaganggan nen Police Chief, Police General Nicolas Torre III, ba? Atan iraramay tall order, General Tower Order. Ayan ganggan, aliwa lan balo ya, aliwa lan balo ya pinabli mi ran dumerengel. No natandaan yo si datin Chief PNP, Senador Panfilo Lacson, kapan-assume to as Chief PNP, aya so onaan ya ganggan to ed saray kabiangan na Philippine National Police. Ya nakaukolan man-trim down ira ra ya. Bawasan da so weight da ratan, tan say waistline dapat aga onatagey ed 34 paleksab ingen itan. Waistline mo 34 paleksab. Ta mabambanday kuanto ya nengnengen ed sakey a pulis ya aya butsyog. Balbaleg so eges to nia. Ha? Mabambanday, nakakahiya po na tignan ang isang pulis na ito ay malaki ang tiyan. Parang may ibig sabihin na yun na animo buaya. Oo, di ba? Kaya pinagbawal yan noon ni Chief PNP, now Senator Ping Lacson. Amayamay so inatey. Marami pong namatay noon, ha? Maraming naatake, maraming na-stroke dahil doon sa sapilitang pag-trim down or pagbaba ng timbang. At kailangan nasa 34 ang waistline mo. So, diman, jogging, batik, antokaman lan klasen exercise ya ginawa, et aga akayanan na say puso da ratan. Dakel so inatey. Now, aya lamet so ganggan nen General Torre. Overweight police officer will be removed from service if they will not be able to trim down their weight after a year. Sinasabi rito, sila ay aalisin, madidismiss kung hindi pa po sila pumayat sa loob ng isang taon. Belat yan order, ah. Base ed ipapalapag nen General Torre, diad Section 30 na Republic Act Number 6975, kabkabat ya Department of the Interior and Local Government Act of 1990. Si Torre so angikuan ya kabiangan ed saray general qualifications for appointment as officer or member of the PNP is that a person must weigh not more or less than 5 kilogram of the standard weight corresponding to his or her height, age, and sex. Ibig sabihin, may standard weight and height, hindi ka dapat sobra ng 5 kilo, hindi ka bababa doon sa 5 kilo. Atan, atateng, agagi mi ra, so standard weight and height na sakey ya pulis. Kwalipikasyon ng isang pulis. Kailangan yan. Ayon pa kay Torre, sa silong ng PNP regulations, ang mga pulis na wala sa standard weight ay bibigyan siya ng 6 na buwan hanggang 1 taon, ay danda na 6 iran bulan ya anggad 1 taon ya i-normalize to tan so weight to nia. No mambilang et say pulis et overweight after a year, sikara so naekal. Ha, pagkatapos po ng 1 taon, ay parehas pa rin, walang pagbabago, overweight pa rin, mataba pa rin, kayo po ay aalisin. You may be sacked. Mayroon pong separation from the service. Yung mga may karamdaman naman, may medical conditions, maaring sila ay haharap sa complete disability discharge. Araya et i-discharge la, atateng, agagi mi ra, or i-transfer ed saray administrative work, ditan ka labat la ed opisina, yurong-yurong kad satay swivel chair mo ed air condition room. Masamit lamet ya bilay, mas lalon ontaba, atateng, agagi mi ra. Pero aya ikonsulta to ed Napolcom, nilira ed sayan ganggan, ya aya et sarag to tan nayarin wala ni so naiyarum na abitlan National Police Commission. No mambilang, isa rin ito sa makakaapekto sa inyong mga promotions. Ito raw ay isang paraan para madisiplina ang ating mga kapulisan. Nung nasa training pa ang mga ito, ay talagang physically fit lahat yan. Ha? Pagkatindig niya, talagang matindi ang kanyang tindig. Bagay na bagay maging pulis. Physically fit. Dumaan sa training. Lahat, exercise, nakapasa. Eh, nung pulis na siya, ha, nung pulis na siya, ayun, nabigyan siya ng lucrative position at na-assign sa mga lucrative assignments. Ayun, sa sarap ng buhay, sagana sa lahat ng bagay, tumaba, lumaki ang katawan. Ngayon, mahihirapan na siya kung paano ang mag-reduce. Ay, nen saman, di ba? Wala may balbaleg so eges to, ya agto la naawit so laman to, yan onakar et pati saray sali to et titawag to yay sali to ya elephant foot la, atateng, agagi mi ra, so sali to nia, da kataba to. Onakar labat na limaran kutdang manengas-engas la. Agto naalig si Bads Vidal no man-walking ed pigaran kilometro. Dakel ya pulis ed sarayan kaplesan. Diad siudad na Dagupan, halos nanretiro ra ramay arum a pulis ya ontan or andi la rad bilay. Importante itan kasi, physically fit ka palagi. No wala ray emergency cases, wala ray panresponde. Agka tanton makabatik. Ay, mairap la no wala ray ontan iran operations, natilak ka, sika ni asikasoen na saray comrade in arms mo. Kanyan dapat natumbok yan talaga. Although, arayay kabiangan natan na saray nanenengneng tayo ran bagiton pulis, they are physically fit. Nayarin mga 27 to 30 ira ra may waistline da ya nanenengneng kod sarayan kaplesan. Mga bago, mga bagito. Pero yung mga luma na, siyempre, sanay na sa operation, marami nang diskarte. Kaya yun, lumulubo ang kanilang katawan. Pero nen saman, panaon nen datin Chief PNP Lacson, in-require to ya so talagan exercise, pinasya ya exercise na saray kapulisan tayo. Ya dapat onleksab ed 34 so waistline da ratan. Ay, siyempre, diad kesaw da met ya mambaktik. Ta piano onislim ira, aga akayanan na puso da, aga akayanan na laman da, tatay gagimira, walay na-stroke, walay a-heart attack, inaatey ira ratan. Wala ray a-paralyze. So, ambelat ya, ha, mabigat na kautusan ito ng ating Chief PNP, pero dapat lang, ha, dapat lang kasi yun talagang ano eh, required sa pagiging isang pulis. Kailangan physically fit. Paano mo asahan na magresponde yan sa mga nangyayaring krimen o kaguluhan kung siya mismo hindi niya madala ang kanyang sarili at hindi makatakbo? Siya pa ang magiging ano diyan, balakid o parang siya pa ang asikasuhin ng kanyang mga kasamahang pulis kung sakaling ito ay matumba. Eh, alam nyo naman, talamak ngayon ang nakawan, talamak ang drug pushing, talamak ang maraming kriminalidad na nangyayari sa ngayon na halos hindi na po nariresolba ng ating mga kapulisan. Kaya yung mga mabibigat ang timbang, malalaki ang tiyan, ito na. Ito na yung kinakatakutan ninyo. Aya kasi, pagkatapos mong makapasa, matanggap bilang pulis, hindi mo na minimintain yung physical fitness program ninyo diyan. Kain dito, kain doon, lamon dito, lamon doon, inom dito, ang sarap ng buhay. Hanggang lumubo ng lumubo. Nengneng yo, Ken. Retired Chief PNP, General Arturo Lomibao. Very kini, slim ni ed sarayan pankanawnawa, no ombabatik ni tan. Sarag to ni so 5 kilometer ya manbatik. 76 years old la siguro. O, imagine nyo tan. Imagine nyo tan si General Arturo Lomibao, mimintinen to ni. Ay man, ya physically fit anggad sarayan kaplesan. Todo so exercise to nia, ha? Running, walking, running, walking, jogging. Daily so gagawaen to tan. Si Police Major General Wendy Rosario, oh, namimintin to met ni. Aratan, retired police officer la raratan, pero namintin da iraratan sa physically fit ni rad saray angkaplosan. General Taliño, General Bong Caramat. Pero panon to yan atan ey? Active ni ed saray angkaplosan ey so Brigade Regional Director tayo. Et baleg so laman to. Balbaleg so laman to ya. Nakin to kasi ya, nagawaan to kasi. Nengnengen tayo, ha. Ta balibali ya, marakep yan order nen ganggan nen General Tower. Sikato mismo, no sikato mismo, talagan slim si General Tower. Wala may sakey ya balbaleg so laman to, nagto la naawit so laman to, ya na Chief PNP, General Sinas man. Kaya wag niyong pabayaan. Ha, kung nandyan na kayo, wag niyong pabayaan ang inyong, tawag natin dito, katawan. Kailangan physically fit palagi. Public service tayo ed sayan programa. Ipapakabat ed saray kabales-balesay linawa, kakanayon, amigo nen Candida Diding Batak Muñoz. Sikato so andi lad bilay, inatey nen Hunyo a 13. Sikaray aarolan tan lalamayan diman ed Saint Peter Funeral Homes. Say tolor, sano Huwebes, nabuas, Hunyo 19, ed oras na alas 8d kabuasan. Walay nagawa na misa ed Saint John Cathedral, Evangelist, no alas 9, insan ipompon la, kuanda, o, sinmingit so ngaran nen Crisanto Pandila, ta babasaen ko dia ipompon ay. Sinmingit so ngaran to. Ipompon ed Roman Catholic Cemetery. Nako. Wag mong isisingit kasi yung pangalan mo kung pinag-uusapan natin dito, kamatayan at libing. Bigla-biglang sumingit. Ayan. Okay, ulitin tayo, ha. Si Auntie Candida Diding Batak Muñoz. So andi lad bilay tan say bangkay to wadtan ed Saint Peter Funeral Homes. Mangaldan ya lagi, diad Mangaldan. Say tolor to no nabuas ed oras na alas 8y kabuasan, misaan dad tan ed Saint John Cathedral Evangelist, tan alas 9 ipompon la ed Catholic Cemetery. Tinatanong ni Perla Fernando kung may bagyo. Ay, wala po, wala pong weather disturbance, wala pong namamataang bagyo. Ito po ay sanhi ng habagat. Tag-ulan na po. Ay kalab yan. Takot ak, abalang ko amay missile manlapu ed Iran. Amay ballistic missile na Iran et nilagpasan to lay Egypt, linma la dia ed Pilipinas, tan diad Pangasinan so nakar to. Ay, grabe man a karol tan kirmat, kalab yan, ginmalaw ni pati dalin. Di ba? Maksil man, maksil. Maksil ya uran, maksil ya karol. Ataktakot ak, alas 6. alas 6:05 na labi. Wala ak ed CR et bigla ak ya nipaalagey ed saman ya kakasil na abitlan na karol, atatoy gagimila. Pero anggapoy bagyo balet. Say ibabaga na PAGASA et awit ya na habagat. Kanyan wala man so bagyo, ta panaon la na mamaoran, Perla Fernando, ya kaibak met ya wala ray liliknaen tod doknal na laman. Manal-alwar ti la, piasikasoen ti labat la, wa. Laut la ed sararatay kabarangayan, ed saray sitios ya nasasalinap na danum. Ibawal-bawalan yo raratay anak yo ya mantampisaw ed danum, ha? Bawal-bawalan yo raratan. Kasi no inmuran, maksilaw ran, talagan ondelap. Ay manliket iray ogogaw ed satan. No atagey so danum, wala ray mantampisaw, wala ray wadtan ira ya tawag to ya, manlangoy-langoy ditan, atatoy gagimira. Kanyan asikaso yo labat la. At dakel itan so kaso ed leptospirosis, insan da ni makainom ni ra ed sararatay wadtan iran marotak ya danum, atatoy gagimira, sikato tan so baleg ya problema tayon pakalaan na sakit. Leptospirosis, gastroenteritis, anto ni, skin disease, no wala ni ra ratan, iray na-allergy, sararayay onyaran panaon ya awit na satay danum. Delikado tan so leptospirosis. Aside ed satan, atay dengue. Atay dengue, atatoy gagimira. Kanyan bantayan tayo irarayay anak tayo, ha? Ta wala ra lanti so onya la ran na kaso na leptospirosis no panaon na sibilao odino panaon na say mamaoran. Bukod ed satay dengue, ondarakel met so kaso. Kanyan dapat bantayan met so idakel na kaso na satay leptospirosis. Base met la ed Department of Health ya say kuanda ed samay onaan ya limaran simba na 2025 et tinmagey so kaso na leptospirosis ed 38 ya porsiento. Pinakamataas na kaso ay sa Davao City. Nakapagtala ng 94 na kaso mula Enero hanggang Mayo 2025. Naitala na 23 ang namatay. 23 so inatey ed satan ya kaso na leptospirosis ed Davao, atateng agagi mi ra. Siudad na Davao. Ondarakel met so kaso ed Cordillera Region ya akapangikurit na 22 ya kaso manlapu la ed bulan na Enero ya anggad Pebrero 1. Mas atagey ya ikumpara ed samay 16 ya kaso ya nikurit ed samay apalabas ya taon ed parehon bulan. Dumami raw ang kaso sa Cordillera Region na nakapagtala ng 22 kaso mula Enero 1 hanggang Pebrero 1. Mas mataas ito kung ikukumpara sa 16 na kaso na naitala noong nakaraang taon sa parehong buwan. Natan, ha, ngayong panahon ng tag-ulan at tagbaha, ang panganib sa leptospirosis ay lalong tumataas o tumitindi. Kaya delikado, delikadong lumusong sa baha sapagkat maaring kontaminado ito ng ihi ng mga hayop, lalo na ang daga. Kung may sugat sa binti, sa paa, huwag lumusong sapagkat dito pumapasok ang virus ng leptospira. Kung lulusong, kailangan nating gumamit ng proteksyon tulad ng bota. Kanyan sebel-sebelan tayo, bambantayan tayo ra ratay anak tayo ay, ano, manaames ira, onooran, manaames ira, manliliket ira, pulyan yod tan, ta manliliket ira, pulyan mo labat ditan, ta masaya ra. Agyo anta balet no antoy epekto to tan naani ya liket ya inagosay lua. Aliwan satan labat, ag tayo nibaga no nakirmat ira ratan, ta wala la ray onyaran nagagawan sitwasyon natan, abang manaames ed uran et nakikirmat ira, wala ra ontan iran pasen ya nagagawa ira ratan ya klasin aksidente or insidente. Kapag marumi ang paligid, siyempre, sigurado maraming daga. Ha? Kapag marumi ang paligid, maraming daga at ang mga ito ang karaniwang pinanggagalingan ng virus. Ayon sa Department of Health, hindi lamang sa ihi ng daga nagmumula ang leptospirosis, kundi maging sa iba pang hayop. Amay-amay, ha, kung marumi ang paligid, no marotak so kaliber-liber tayo, aliwa labat ya otot. Amay-amay ya klasin insekto so ompaway. Ya nayarin mangawit na araya sakit, lautla tay apangat tan ageyet. O, mangawit ira ratan na say virus. Ha, kapag ka pumasok yan, yung virus ng leptospira, saan man sa sugat, binti, paa, lalong-lalo na sa paa dahil karamihan ng mga batang nagtatampisaw sa baha ay nagkakaroon po ng alipunga. So, ano po yung mga sintomas ng leptospirosis? Para malaman po natin at maagapan po natin na maitakbo sa hospital para magamot. O, anto ra ratay sintomas to? Mampetang, manggiwgiwgiw, pati ulat, pati aman. Ansakit so lamalaman to nia. Ha, kasukasuan to nia. Mambalangay mata to. Man-yellowish iray katat to, odino balat to nia. Pananakit ng ulo at kulay tsa ang ihi. Ayan, ha, mga sintomas ng leptospirosis. Makakaranas ng lagnat, panginginig ng katawan, pananakit ng binti, kalamnan at kasukasuhan, pamumula ng mata, paninilaw ng mga balat, at pananakit ng ulo at kulay tsa, kulay tea ang kanyang ihi. Karaklan ed saray malaan na leptospirosis, aray ogogaw, aray kalanguran, madalas na nagtatampisaw sa baha. Anta ti met la, diad siudad na Dagupan, underwater ya lanang, anggano anggapo uran, no walay high tide, lautlad tan ed arapan na West Central Elementary School. Saray estudyante, di ba? Saray ateng, no ipatnubang da ra may anak da, katsinilas ira, kasandal ira. No wala alipunga yod tan, alipunga kayo, ditan onloob so leptospira virus na satan ya abitlan leptospirosis. Aratay manlipwa ya drainage, kanal, manlipwa iraratan, marutak iratan, ambanget ni. Ang mga bata, walang pakialam yan. Masaya sila habang naglulunoy sa basa. Kontaminado, ha? Kontaminado na yan ng mga ihi ng daga at iba pang hayop. Kaya dapat ang Department of Health ay makikipag-ugnayan sa local government unit. Ang local government unit, may kanya-kanyang mga municipal health center yan. Makikipag-ugnayan din sa mga barangay officials, barangay health unit, para makaiwas po ang mga bata dahil hindi na po kaya ng government hospital na ito ay tanggapin ang mga yan, nagsisiksikan na. Anggapo lay napanginan mo, lautlad tan ed Region 1 Medical Center, Arellano ka man odino Binloc. Napno la iraratay kuarto ditan, mansesekseken la ra. Kanyan walay baklag na sararatay kuarto. O, panon to tan ay, no diad karakel bilbilang so nabiktima na sararatan ya leptospirosis o dengue. Pangibatikan ti ni kasid sararatan, lautla no anggapoy kuarta tayo. Lautla natan, ta nanenengneng tayo, kada kanto, kada paritpit na kaabungan, amay-amay ya basura. Ha, amay-amay ya basura, wadtan iraratan, sako-sakon basura, ya araya et ibabantak da lad karkarsada, wadtan irad kanto, aratan ya kanto sura, ya panayaman na apangat, ageyet, tan sararaya so arum ni ran vermins ya nayarin makapangiter na sakit tan antokaman nin klasin piste. Kanyan ipapakabat itan, gagawaen tayo ya pangipapanunot lawas, pangipakabat lawas, basi met la ed tawag imano na Department of Health ya ipasabi ed publiko so peligro, panganib ng dengue, leptospirosis, at iba pang sakit na nagdudulot ng malagim na kamatayan. Iba-ibang sakit na dala nitong waterborne disease na tinatawag natin wild. Oh, fake news ba yan? Fake news ba yan, mga trolls? Hindi tayo magpapaapekto sa mga trolls na yan. Dahil ayaw nila ang katotohanan, ha? Ayaw po nila ang katotohanan. Kaya ito, ang sinasabi nila, fake news daw tayo sa ating mga binabalita. Oh, ganyan lang yan. I don't care, I don't give a damn sa mga pinagsasabi niyo diyan. Bakit? Oh, bakit? Ito ay babasa ko sa inyo na bakit hindi natin dapat pansinin yan. Why should we worry about what others think of us? Do we have more confidence in their opinions than we do our own? Yan po ang sinabi ni Prophet Brigham Young. Kaya, know yourself. Kailangan may self-confidence ka. Kilala mo yung sarili mo eh, di ba? Bakit ka pa aantig? Bakit ka magpoproblema diyan? Bakit ka magpapaapekto diyan? Oh, di ba? Kaya di tayo maapektuhan ng trolls. Damn. Damn you all. Ayan. Why should I worry about what others think of me or others think of us? Mayroon ba tayong mas malaking confidence sa kanilang opinyon o sa ating sarili? Di ba? Kaya dapat stand pat on your rights. 44 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabwasan. Panangipatuloy ni na programa tayo, Orly in the Morning. Wadya ni ray karuman ya pakabat malalapud saray manangantabay. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. There is a place where memories live forever. A joy and a smile will somehow flourish in our hearts. Eternal gardens, eternal love, you will always be remembered night and day. Eternal gardens, a glimpse of heaven on a patch of earth. Siak, Dilodi Lacar Suño, 55, iti Kawayan, Isabela, agtagibalay. Idi nadagsen ti bagik ken riknak kada nagsusuopak. Kanayon nga nasakit to ulok kada likod ko. Adda pay UTI ko ken adda pay high blood ko. Nangngegak iti radyo nga napintas ti Pau de Arco capsule. Pinadas ko ket nariknak nga sigud ti simayaatan ti riknak. Babaen iti tulong ti Pau de Arco capsule ket kaasi ti Apo, nagnormal meten iti BP. Kawisen kayo nga agduma ti Pau de Arco capsule tapno mapadasan yo met ti nariknak. No approved therapeutic claims. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Hoy mga suki! Hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries, at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Ako po si Evangeline Mahinay, taga Upper Carita po. Dalawang linggo mahigit po. Malaki pong pagbabago, sir. Hindi na po ako nahihilo, nasusuka, at saka nag-ano yung sikmura ko. Wala na po yung ano, yung palagi akong nahihilo. Malaki po ang pinagbabago kasi nung una lang punta dito, 269, ngayon naka-130 na lang po. Nila, binigyan nila ako ng isang kahon. Tinake ko po ng dalawang linggo. Ito na po, maano, malaki na po ang pinagbabago. Lagi po akong nahihilo, nasusuka, na ano po yung sikmura ko palagi, nangangasing. Taas po yung sugar ko, dati 269, ngayon 130 na lang po. Mahalagang paalala, ang Ikarmanara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para diretso na alive ang umaga mo. Para diretso na buhay ang dugo mo. Para diretso na ang bangon at trabaho na agad-agad. Iaarangkada na namin ang mga balitang kailangan mo. Ibibigay na namin ang mga impormasyong pinaka-latest, pinakabago, pinag-uusapan, trending, viral. Arangkada Balita live sa DWIZ Metro at Mega Manila, DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News account, Facebook, YouTube, at DWIZ News website. At panoorin din ang live nationwide sa Aliw 23 Free TV. Arangkada Balita. Aarangkada na sina Drew Nasino at si Ate Juday, Judith Estrada Lerino. Gising ang morning mo sa Arangkada Balita. Live araw-araw, Monday to Friday, 5 a.m. Pagsapit ng alas 12, bago ka mag-lunch o kaya nagla-lunch ka, dagdagan pa ang mga alam mo para hindi ka naman huli sa balita. Live sa DWIZ Manila at sa lahat ng DWIZ News FM sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At mapapanood ng live sa Aliw 23 Free TV at sa lahat ng digital channel ng DWIZ. Ang Balitang Bayan. Mga balitang nangyari lang at kasalukuyang nangyayari. Balitang Bayan. Kasama ang opisyal na tagagising ng bayan, si Drew, Drew Nasino. Di ka aantukin kapag nalaman mo na ang latest sa Balitang Bayan. Sa patuloy na pagbabalita ng tama at paglilingkod ng tama. Balitang Bayan, araw-araw, 12 noon. Walang yumayaman sa pagiging empleyado lang. Dapat lahat tayo nagninegosyo. Timing! Narito ang isang programang magbibigay ng tamang gabay sa pagnenegosyo. Pakinggan at panoorin ang mga ekspertong magiging guest dito. Isang show para sa negosyo. DWIZ Negosyo. Kasama sina Lito Gagni at Jerry Urbina tuwing Tuesday, Thursday at Friday, 2 p.m. Pakinggan ng live sa DWIZ. Panoorin ng live sa Aliw 23 at i-follow sa lahat ng digital channels ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News App. Huwag munang magplano, huwag munang sasabak, huwag munang papasok sa negosyo nang hindi napapanood ang show na Negosyo. Dahil ang dating ng DWIZ ay nationwide, kailangan mabalitaan mo ang mga nagbabagang DWIZ. Orly in the Morning. 9 minutos antes ya man alas 7 ed kabuasan, tuloy so programa tayo. Happy, happy birthday kay Kate Amber Ablao. Greetings mula kay Lola Marites Soriano. Okay na ba yung ano natin, video natin? Napapanood nyo na ba kami? O napapanood nyo na ako? Kasi hindi kasama pala ang ating chief tech na si Kaili Garcia. Happy, happy birthday kay Jerry Lara. Greetings mula kay Max na taga Bonuan Boquig. At kay Daniel Bert Flores. Okay, yung mga kaibigan daw ni Nida Mondaris Obispo sa San Diego, California, kay Mel and May de Vera. Yan, nakikinig mula dyan sa San Diego, California. Magandang hapon sa inyo dyan sa California. Good morning din kay Aldo Gomez at Benedict Dumayas. Nag-last night na sa kanyang duty. May bago na siyang duty. Eh, ayos-ayusin mo, Benedict, yung ipo-post mo na sasabihin mong huling araw mo na. Eh, alam mo naman yung malikot ang isip ni Sarlo Gonzales, kaya tinatanong niya kung last night mo na. Public service sa mga nasasakupan, pinapaalam ng pamunuan ng CENPHILCO sa lahat ng kanyang nasasakupan na ang Energy Regulatory Commission ay mangangasiwa ng public hearing sa mga sumusunod na detalye. ERC Case Number 2025-067, Therma Luzon Incorporated and Central Pangasinan Electric Cooperative Incorporated, application for the approval of the power supply agreement between Therma Luzon Incorporated and Central Pangasinan Electric Cooperative with prayer for provisional authority or interim relief and motion for confidential treatment of information. Nga sa araw po ng Biyernes, June 20. June 20 at 2 o'clock in the afternoon. Mag-o-online po kayo through Microsoft Teams application. Panawagan po yan ni Engineer Rodrigo Corpus, ang General Manager ng Central Pangasinan Electric Cooperative Incorporated. Nakabase dyan sa San Carlos City, Pangasinan. Alberto Navarro. Okay, si Marlon Rosal, Dong Tuliao. Si Bogs and Vance Vidal. Si Mister Siralde. Cornel Tirao. Roberto Nimer, Gigi Gamboa, Esteban Garcia, Ariel Bandong, Marites Zabala Silang. Kumusta na kayo dyan sa Winnipeg, Canada? Si amigo Irenio Velasquez tan say pinabli ton si Wilma Cabico Velasquez. Si Flaviano Siapno, Flor Calpo, JC Tuliao, si John Van LG, Rosalina Aquino, Mario Ico, Jima Busto ditan ed Pugaro, ilulugay to si Remy Bong Andisa and family, si Ninit Molik, tan si Jobito Quizon. Okay, binabati rin si Chona San Luis at Celia Mejia Nimpa Dumarang dyan sa Sitio Batuan, Poblacion Oeste. Sitio Batuan. Kumusta? Dakel ni bato ditan ed Poblacion Oeste. Jane Magsano, Ima Alipio, Ray Martin Espinosa, ipilak la. Kagawad Ray Calderon, abuntol la lamet so basura ed kanto. Agay la ya. Ag ti la ra kasi nadisiplina. Gano ituktok mo lad kaabungan da, ibagam ya onya, alagar yo may truck, ya truck na basura, ta san tayo ipaway, iraratay basura tayo. Andi. Ha, ag ni asabi so schedule, abunton la ed karsada iraratan a basura. Nako, to kasi gawaen na barangay council to discipline iraraya ya klasin residente ditan aya. Pero los buenos, ha? Ya anggapo met lay concern da. Singa antam may kiney, aliling to, singa to ka alila, ya obligasyon mo, ya, linisan mo ya. So basura, singa man eh. Ay, kailangan tan wala so obligasyon met. Na saratay walad aratay household, kailangan mo so obligasyon aside ed sararatay tatawagen tayo ya segregation, kailangan no wadtan la may oras na panangibantak, sikato man. Aliwan samay may basura, ibantak ko la. Anggapo. Panon yo balet ya disiplinaan tan ay? Anggad ag yo raratan leweten, ag raratan ontino. Edgardo Makaseb, Dexter John Kalimlim, Lita Santos, Conrad Nepomuceno. Oh, pakumusta la ratay danum mo ditan? Kailangan ipacheck mod sararatay municipal health officer, nengneng mo no kasi araraya et arawi ed bakterya. Ta piano safe iraratay consumer mo. Cecilia Morante, Carlito Bandong, Ernesto Musada, Jojo Bauson, ipapakabat da manaya ya say Office of the Vice President et inmalis la, anggapo lad tan ed Poblacion Oeste. Walad De Venecia Highway, kuanda, iner balet ey, Old De Venecia Highway or Extension, De Venecia Highway Extension, tan antoy landmark ya nayarin pakakabatan ed satan ya pangialisan na opisinay Vice President Satellite Office. Kaagawa, inmarawi. Lawrence Nahira, Jeric Oviedo, talaranan yo, baka no apruban da tay budget nen VP Sara, ta onkekerew ya na mga 700 plus million ed Office of the Vice President. Anggaman ontan, ag da met totondaan ya amayamay ya anapen so kisuken ya para ebidinsia dad pangikasod satay impeachment to nia. Jeric Oviedo, delap la lamet kono ditan ed Barangay Carael. Kagawad Bona Mendoza, kumusta lay kipapasen yo met ditan ed Barangay Salimsay? Rodolfo Fernandez, Madam Teresa Cornel, Rolly Soriano, Leo Rosario, tan si Lodi Escosio. Happy, happy birthday ed sika, Lodi Escosio. Makapaermen balet, awa. Legan ya mansiselebrate ka na birthday, et lalamayan ni amoy kuyam. Diad panangipatuloy na programa tayon Orly in the Morning, eksakto alas 7 so oras tayo, wadya ni Ricardo man ya pakabat, malalapud saray panangantabay. DWIZ. Isinagawa ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang kanilang pinakaaabangang Agent Summit noong May 13 sa Foro de Intramuros. Ang highlight o theme ng naturang summit ay Beyond the Jackpot, a Commitment to Responsible Gaming. Sa opening remarks ni General Manager Mel Robles, binigyang diin niya ang mahalagang papel ng mga ahente o agent sa pagsusulong ng responsableng paglalaro. Dagdag pa ni GM Robles, tuloy-tuloy ang PCSO sa kampanya nitong digital transformation. Ito yung patuloy na pagpapahusay ng sistema ng remittance systems at pinalakas na cybersecurity measures. Isa sa mga panauhin na nagtalakay tungkol sa responsible gaming at paglaban sa illegal gambling ay sina PNP Chief Nicolas Torre III, Usec Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, mga kawani ng PCSO tulad ni Miss Fe Celebrado III ng Product Standard Development Division at Department Manager May Serielles ng Information Technology and Services Department. At para sa report na hindi umuurong sa pagtulong, Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Time, it is now 7:03. That time check was brought to you by Eternal Gardens Dagupan. Cherish the memories of your departed loved ones at Eternal Gardens Dagupan. It is a heavenly oasis where the beauty of nature intertwines with cherished memories, creating a serene haven to honor those who have passed on. Invest now. Wise spending is part of wise investing. For more information, visit www.eternalgardens.ph. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya, plus Plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus. Bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Hoy mga suki, hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries, at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Ako si Cecil Jovellanos. I am 64 years old. Nag-start ako taking Ecarma ng June 25, 2019. Alam mo, pag may diabetes ka, there are days na paggising mo, nanlalambot ka. Alam mo, paupuin mo lang ako dito sa ano, talagang makakatulog ako. Dati, at saka nanghihina ako. Para ako nauupos na kandila. Hindi ako katulad nung bata pa ako na talagang I am always on the go. Hinahanap ko yung dating sarili ko. Hinahanap ko yung dating mga activities ko. Nung nag-take ako ng Ecarma, bumalik yung drive ko. Bumalik. 16 ang aking blood sugar. After 8 days, bumaba na kaagad yung sugar ko, naging 10. Talagang hindi na umaakyat. Tumawag yung doktor ko sa akin. Sabi niya, "Cecil, what happened?" Sinabi ko, "I am taking Ecarma." "Ah, ganun ba? Sige, ay, ituloy mo na lang yan. Ituloy mo lang." Kaya malaking naitulong sa akin. Sabi ko nga, ang Ecarma, I came back to life. Minsan, maglalakad lang ako from the room to the kitchen, tapos mabalik ako, pagod na ako. Ngayon, wala akong kapaguran. And at the age of 64, bumalik ako sa work. Kaya kong mag-work. Di ba? Kahit 12 hours a day. Nung nag-take ako ng Ecarma, naniwala ako na I came back to life. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi umuurong sa pagtulong, kaunggawaan. sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. DWIZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Tuloy so programa tayo, Orly in the Morning. Ditad baley na Bayambang, say local government na Municipality of Bayambang talagan consistent tan seryoso ed sayay gagawaen dan road clearing operation. Road clearing operation, lautla natan ta balik eskwela la, tatay gagimira, et wadtan so kalinisan at kaayusan sa mga lansangan. Ginawa ya na local government na Bayambang, mikadwa la ya pankanawnawa ya, ya road clearing operations. Inagew-agew tan ya gagawaen da tan talagan consistent ira, tatay gagimira, bilang kabiangan na samay pinabiskeg ya kampanya para disiplina tan kalinisan ya sikato ya so gagawaen ed saray manonaan iran kalsada, lautla a tatay gagimira ed asingger ed saray school vicinity o vicinity na eskwelaan. Kaya isinasagawa ng lokal ng pamahalaan ng Bayambang ang road clearing operations. Tuloy-tuloy ang koordinasyon ng iba't ibang departamento ng LGU. Kasama na po diyan ang PNP, Bureau of Fire Protection, BPSO, MDRRMC, Engineering, lahat na halos ng departamento ng gobyerno ay kasama na diyan upang ipatupad ang mga umiiral na batas ukol sa pag-alis ng mga iligal na obstruction sa kalsada. Kaya makikita nyo, oh, malinaw, malinis ang epekto ng kampanya sa mga pangunahing kalsada, organisado at mas ligtas para sa mga motorista at pedestrian. Ang aktibidad ay patunay na kung sama-sama, kayang-kaya. Kaya mapapanatili ang kaayusan sa bayan ng Bayambang. Ayon sa opisyal ng Task Force Disiplina, kung kinakailangang gawin ito araw-araw, linggo-linggo, ay walang dahilan upang hindi ito ipagpapatuloy. Ang layunin na hindi lamang paglilinis ng lansangan, kundi ang pagtatanim ng disiplina sa puso ng bawat mamamayan. Disiplina pa rin ang susi sa isang maayos at maunlad na bayan. Aya so gagawaen ditan ed baley na Bayambang, talagan consistent ira. Wala may tatawagen tayod tan ya political will. Malilinis so kalsada, malilinis. No mambilang wala ray clearing operations, paekalen ya amin iraratay illegal structures ditan, structure ditan, aratay obstruction ed traffic, amin lad tan ya klasin makasarasara, makasalisali ditan. Bagbagen, ayosen. Kasumpal to, siyempre, aramay dutak. May dutak ditan, di ba? Wadtan met lay Bureau of Fire Protection, bomban to la na danum itan. Linisan met la na sararata street sweeper. Amin lad tan, concerted effort. Amin. Holistic approach so gagawaen dad tan, atateng, agagi mi ra. Kanyan, na-instill da, na-install da so disiplina ed saray ombaley. Ontan labat dapat political will in order to instill discipline, atateng, agagi mi ra. Singa ditan ed Florida, ya ipapalapag lanti nen amigo tayo, si amigo tayon JC Zabala Migallon. Wala la may strict order met na saray law enforcers ditan. Lautlad sararatay manrarali, lautlad sararatay wadtan iran illegal alien, araramay anggapoy dokumento da, mayamay. Kanyan magulo, kuanto, dia ed Amerika, kuanto, pero ready iray law enforcers. Walay disiplina. Nanengneng yo ed biek too, bawal so mangkalat-kalat, bawal iraratay walad karkarsada ran antokaman ya klasin istruktura, atateng, agagi mi ra. Aga nayari ya sakopen mo raratay pedestrian. Walay sarilin dalanan na saratay joggers, bikers, raratay totoo, walay sarili dan karsadan dalanan da aside ed samay highway ya talagan dalanan na saratay luluganan. Istrikto ra ditan. Lautlad dia kono ed Florida, kuanen amigo JC Zabala Migallon, ya tagad tan ed Malewed, pero man ed Florida natan. O, atan, nagawaan dad Amerika, nagawaan mod arum a baley, nagawaan dad siudad na Baguio, nagawaan dad tan ed Subic, nagawaan dad Bayambang. Ag tayo kasi nagawaan diad siudad na Dagupan, di ba? O, wala may kini. Wala man so impose nen mayor, atateng, agagi mi ra, ya gawaen ton clearing operations. Abasak man eh, diniskas ko man, tan susuportan tayo man ya klasin programa. Anapen ko lamet diay, no mambilang nabukay ko ni man. Ta dakel iman ya ipapalapag to, ya clearing operations, atateng, agagi mi ra. Okay? Pero wala ni reactions ya ibasa tayo. Say kuanto diay, diad Central Business District kasi ed downtown Dagupan, wala kasi clearing operation. Natetepeten da. No diad press release, diad press release, ha? Press release, wala. Wala man ya ibabaga da ya clearing operation. That was month ago eh. No agak nalilingo ya impalapag da la tan. Kumetla na almo dia manay. So, in-post da, atateng, agagi mi ra, ya clearing operation. Ya sikato tan kono so gawaen to. Ingganggan to la so kabiangan na POSO, anti-littering. Ginapoan da met. Ginapoan da met diay ed sayay kabiangan na diad De Venecia Street, diad beneg na CSI. Ginapoan da met. May inayos da, ta wala ra may nani-extend la ra may kindad tan puispisto da, sinakop da lay karsada, ginapoan da met, nilinisan da. Pero after 2 days, back to original. Back to basic. Wadtan la lamet, atateng, agagi mi ra. Ni, karuman labat, akitindaan ak la lamet ditan ed Malimgas, maruta-rutak. Tinangay ko, mambabantay kami nen, mantotongtong kami nen amigo manager Sayes Sinting na City State Bank. Pinengneng mi may building na Malimgas. Dilapidated la. Ta tinmanol eh, tinmanol may sirena, akin mi, alingaw mi man ata. Kuankot, abayag la ya, agda labat la anggan napinturaan. Ha, agda labat la anggan napinturaan. Anggapo la eh, marudutak la itsura to tan so Malimgas Market. Agda labat la anggan napinturaan. Pero amay kaabay to ya building, bali-bali, da may nirefurbish da, dinivelop da, pinaganggana da, pinagwapo da. Amay kabenegan to ya Malimgas Market, anggapo, agda labat la anggano napinturaan, ta piano balibalin nengnengen met komon, maaliwalas sa tingin, tan linisan met komon diman ed dalem para yung malinis sa tingin, sa amoy. Anggapo, kasabim diman ed Divinis Street, Nueva, ay ko la Independiente simbaan, pinmapawil la lamet iraraman. Aramay tricycle ya double parking, ya ineekal da, kinlabat, single parking labat, balibalin ninengneng, ningaskogon. Atateng, agagi mi ra. No ikumparam ditan ed baley na Bayambang. Double parking along AB Fernandez Avenue. Right side, left side, wadtan so luluganan. Manlapu lad traffic post number 1, going to downtown area, nanengneng mo, akapark iray luluganan. Di ba ibabaga ra, clearing of the streets, bawal ang parking, bawal ang lahat-lahat. Diad press release iman. Diad press release, anengneng ko. Ay, gabay ko ya. Suportaan tayo ya, idayew tayo ya. Pero nengneng yo, wala tay ginmalaw. Antayo, wala may abantayan kon ipapalapag nen Mayor Isko Moreno, atateng, agagi mi ra, a may ipapalapag to. Ya amalanti, linisan ton amin iraratan. Tapos kapag ka bumalik, kuanto, kapag ka bumalik ang mga yan, ibig sabihin, tumatanggap ako, kuanto, di ba? Ibig sabihin, tumatanggap ako, kuanto, atateng, agagi mi ra, nen Mayor Isko Moreno. Pinaalis ko nga eh. Tapos, bumalik. Eh, pinabayaan ko. Di ibig sabihin, tumatanggap ako, kuanto nen Mayor Isko, atateng, agagi mi ra. So, atan ya balikas nen Mayor Isko, atateng, agagi mi ra, no wala ray ontan iran nagagawan tall order et aga met nai-implement itan, or baga, ni-implement, pero ningaskogon, wala sirin. Wala siri, nantotongtongan la ed satan, di ba? Oh. Wala siri pantotongtongan la, pinabli mi ran dumerengel. Singa saya ibabagak ay, araratay minibuses. Di ba, dapat walay sarili dan terminal iraratan? Ta piano nalisen so volume na saray luluganan ya onloob ed downtown area? Anggapo met. Ha? Anggapo met, atateng, agagi mi ra. Wadtan iraratan ya, wadtan iraraya ya mampaparada. Wala ni raramay out of line. Singa satay San Fernando La Union buses. Di ba walay sarili dan paradaan iraratan, nakar to la may paradaan da ratan ey. Wadtan ira natan ed arap na samay tramo. Man ed arap na SM. Diman ira mampaparada. Akin ag da ra erelen? Wala ta so payola ditan, wala ta so tongtongan lad sararatan, aramay out of line ya papasadad Camiling. Akin et ditan ira manalagar na saray pasahiros da ed arap na Universidad de Dagupan. Wala tay linya to tan, kaiba ta ed prangkisa da raratan, atatey agagi mi ra. You see? Nagdakel eh. Diad under amay ordinance, no nanunotan ko tan, agak nalilingo, wala tan a ordinansa ya impasa nen datin konsehalan dilad bilay, Hermie Casilang, Councilor Hermie Casilang, atay Comprehensive Traffic Code ed siudad tayon Dagupan. Ya aya, ni-revise met itan, ya kinnet nen Attorney Joey Nito Tamayo. Ya ipapalapag tod tan amin ed sararamay narrow streets. Narrow streets. Anto ra tay narrow streets tayo dia ed siudad na Dagupan? Rivera, Fernandez, Gomez, Burgos, Zamora. Araratan, aramay narrow street ditan, aga da dapat nagawa iraratay double parking. One lane no mambilang. Anggapo met, aga natotompok, kanyan no manabetan la ray luganan, no anggapoy napampalugaran mo, walay onatras, walay mamanyobra, sikato tan makapanggagasgasan, na-heavy traffic la lamet. Walay mangklag so traffic. Oklan to raratan, ya press releases. Ya ibaga ran street clearing operations. Ditan ed baley na Bayambang, talaga consistent ira ditan. Inagew-agew tan to instill discipline, kailangan moy political will. Amay ibabaga nen Mayor Isko, kung inalis ko yan at bumalik, anong sasabihin ng mga tao? Di tumanggap ako, kuanto. O, di ba? Ko ibabaga mga awat ira dia, pero say tetepeten ko, akin ag da naiimplementa? Ag da nai-enforce iraratay ipapakseb da ran task force disiplina, or rather executive order, or ordinances for that matter. Fake news? Fake news ba yan? Realidad yan, nakikita nyo naman. Ito, panggising lang. Panggising lang yan. Baka yung mga inuutusan ninyo, eh, natutulog lang sa pansitan. They are sleeping in the noodle house. Tutulong lang tayo na gisingin sila. Ano? Hindi po yan paninira. Pakasulan na aral, aliwan panderal. Wadya ni so karuman ya pakabat, manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Eat Karma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Eat Karma, dalawang linggo, mabuti na ang, ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung, ano ko, yung hilo ko at saka yung, ano, sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Magpasalamat ako sa Eat Karma. Mahalagang paalala, ang Eat Karma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak isu nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Hindi umuulan. sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Nakikita pa ba ang pagmamano sa mga Pilipino ngayon, lalo na sa mga kabataan ngayon? Meron siguro, pero yung iba, inuutusan pa. Huwag sanang mawala ang tradisyong ito na nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Atin ito, Pinoy ito. Kapag nakakita ng kabataan, paalalahanan at tanungin, "Nagmano ka na ba?" Isang paalaala para walang makalimot. Hatid ng ALC Group of Companies, Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ News Nationwide, DWIZ News FM Regional Group, Home Radio 97.9, Aliw Channel 23, City State Properties and Management Corporation, Vista Hotel, Manila Grand Opera, City State Tower Hotel, City State Asturias Hotel Palawan, Eternal Gardens, Eternal Plans, Eternal Crematory Corporation, Eternal Plans Mortuary and Chapel Services, Asian Security Services and Investigation Agency, Eastern Defender Security and Services Inc., at ng Red Falcon Detective Agency Inc. Huwag papayag na wala kang alam sa balita. Maiiwan ka niyan. Huwag kang papayag na hindi mo alam ang latest. Ma-out of place ka niyan. Programang hatid ang tamang balita at tamang impormasyon. Hindi lang sa Maynila, kundi sa buong bayan. Ronda Pilipinas. Pinakabago at pinaka-updated na mga pangyayari, ihahatid live. Ronda Pilipinas. Kasama ang gigising sa inaantok mong dugo, si Dennis, Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Makinig sa buong Pilipinas sa DWIZ Manila hanggang saan mang sulok nationwide sa lahat ng DWIZ local stations sa buong bayan. Watch din ng live sa Aliw 23 at sa Facebook at YouTube ng DWIZ Ronda Pilipinas, Monday to Friday, 10 a.m. Dahil ang balita hindi tumitigil, dahil ang balita tuloy-tuloy na nangyayari, dapat alam mo ang latest, kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Señor Balita. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama si Ray Pacheco. Live na mapapakinggan sa DWIZ. Panoorin ng live sa Aliw 23 at naka-live. DWIZ. Orly in the Morning. 32 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Good morning manaya ed kinen Doktora Mila de Vera Carreño, de Vera Carreño Optical Clinic, dia ed A.B. Fernandez Avenue. Angiter la lamet na saray reading glasses. Panangaro to ed saray avid listeners tayo. Ay malabo raratay mata yo et kailangan malinaw ang inyong mata. Kailangan yo ng reading glasses. Dakel dia ed DWIZ. Sansakey la balet, isa-isa lang. Baka irarama arum et iyalaan da may ken, antipara na matay pelsa tan matay pinya, andi met la. Basta naan tayo may grado yo, name it, we have it. Ano ba yung iba dyan? Yung Antipara ng manag-welding. Meron pa yun, ano? Alam mo yun? Yung sunglass na manag-welding? Ha? Parang si Iron Man. Iba yung Iron Man kasi dito eh. Ibang klaseng iron yun. Yung iba naman kulang sa iron. Abukay ko la, abukay ko la, tati gagimira. Nalmo kasin siya. Aya et press release da nen May 30. For traffic order and safety, we already ordered the strict implementation of no parking and no street vendors allowed on the side streets of the city, especially those who overextend their street sales. In relation to this, we ask for immediate action from the Anti-Littering Task Force, Market Division, and Public Order and Safety Office, particularly at Arellano Street to A.B. Fernandez Avenue. We are also asking for everyone's cooperation, law-abiding for smooth business, safe, and also para sa customer going to Dagupan. Congratulations. Congratulations. Pero, paper tiger lang ata. No actions, di ba? Yun na nga, A.B. Fernandez Avenue, mula nga dyan sa traffic post number 1, di lang sa Arellano, ha. Traffic post number 1 hanggang dito sa may downtown area. May nagpa-parking sa right side, may nagpa-parking sa left side, pero dito sa left side, kung galing ka ng traffic post number 1, go dito sa left side, may double parking pa dyan. May nag-a-unload pa ng kanilang mga wares. Pagpasok mo naman dito sa Rizal, kakaliwa ka, hindi ka halos makapasok dito sa Fernandez Street dahil double parking din. Eh, narrow street ito, di ba? O, ayun. Si Mayor nagbigay ng utos, pero hindi naman sinusunod ng kanyang mga tauhan. Ano kaya ang dahilan? Antoy makasengeg? Wala tay nabalangan? Walay natalapos dad tan. Good morning daw kay Glinda, Jojo, kay Arturo Maramba, kay Nardo Tibay at Sofia Mamaril Matias at Merlita Bernal mula kay Remedios Mendoza. 37 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, tuloy so programa tayo, Orly in the Morning. Nengneng yo lamet ya ayawa so Solid North. Solid North lalamet, atati gagimira, so involve, ha? Involve ed sarayay banggaan lalamet, aksidente. Nako, tulay gawaen kasid sararayay kabiangan na Solid North drivers, operators, owners. Okay, bago tayo pupunta doon, wala lamet so reaksyon. Wala kasing willpower para ipatupad ang mga batas, idol. Mahilig lang manira at money power. Sige. Ha? Eh, siyempre, agyo natetel, atati gagimira rayay mannunot ya walay dapot no ditan, di ba? Walay dapot no ditan. Oh, say kuanen GC Migalyon, dapat consistent kira. Dapat walay implementation. Dapat walay enforcement tan anggapoy palampasen, kuanto, ditan. Sumpal lay eleksyon, anggapo lay napasakitan yod sararatan. Trabaho la. Impawil tayo, ha, ed sayay Solid North lalamet. Ni, wala lamet so agawan aksidente ditan ed Gerona, Tarlac. Say Solid North lalamet, atateng, agagi mi ra, so involved ed saya. Mabetbet la. Mabetbet la. Si kuanda ra ramay diad netizen na nakikingko, "Solid North na naman, Solid North na naman," kuanda. Antoy gawaen tayo lad saya, eh? Solid na solid. Ha? Solid na solid. Congressman la. 40 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Si Deo Valdez, Raymond Agustin, si Ray Martin Espinosa, basta no abitlak lay ima Alipio, mantutumbukan ki la, si Victor Castro, Napoleon Nating Lahat, Ambi Cantago. Happy, happy birthday ed kinen amigo Joey Mendoza Daroy. Happy, happy birthday met ed kinen former barangay captain Dante Paragas na Mayumbo. Gamiten ko yay reading glass nen Doktora Mela de Vera Carreño, malilinaw. Si Jesus Galban say kuanto, "Good morning, Idol. Tanong ko lang po, bakit po hindi po pwedeng pumila sa mga terminal? Kung hindi ka member doon, kahit saan pwede kang pumila. Ngayon, bawal ka na, may permit naman tayo. Isa sana ito. May permit naman tayo. Ito sana wag nang Dagupan." Ano ito? Sabi mo rito? "Isa sana wag nang dagdagan ang mga tricycle dito sa Dagupan, kahit paunti-unti ang kinikita namin drivers, dagdag pa ang mga walang permit. Ang tricycle, ang ganda ng kita noon. Ngayon, halos wala na. Wala ka nang mauuwi sa bahay," kuanen Jesus Galban. Panon to kasi, amay-amay ya kolorum. Di ba? Ang daming kolorum eh. Hindi naman taga rito yung mga namamasada diyan. Eh, kayo mga legitimate na franchise holder, kawawa kayo dahil marami kayong kakumpetensya. Ewan ko kung may batas pa dito sa Dagupan, ewan ko lang. Kasi nanenengneng mo, manlapu ka ed kaleksan mod Quintos Bridge, nanengneng mo la may signage ditan, nanengneng mo la may ibabaga tod tan ya tricycles are not allowed to enter AB Fernandez Avenue. Eh, pero nen karuman, pigaran tricycles a kabansag ko ya linmoob ditan, paonlad tad downtown proper, anggapoy erel. So, dapat ekalen la may wadtan ditan ya ken sign ditan ed kanto na Rizal, ya ibabaga ton saray tricycle et aga nayarin onloob ed downtown proper, kailangan onliko ka dia ed Rizal, going to Fernandez, going to Nueva. No agmo la lamang naerel iraraman a tricycle, ta bawal, di ba? Agmo la lamang ira erelen, ekal mo la may sign ditan ed kanto na satay Rizal. Renato Jovellanos, aya ibabaga nen Jesus Galban, aya talagan aliwan sikato labat so mansasalita. Aray kabiangan na sarayay Fernandez Toda, Rivera Toda. Ni amay-amay met lay kualan na Toda-Toda natan, di ba? Iparada da la man, wala lay sarili dan Toda, nan-create la ray sarili dan Toda. Anggan iner lad tan so kualaan na saratan a Toda. Diad nipo to da, reklamo da met iraratan, kalaban da ray kolorum, kalaban da ray outside Dagupan City manpapasada dia ed siudad tayon Dagupan. Lautlad tan, dati ed samay paradaan da, atay Jovellanos Road, natan, kaput ni, ta siniminto da tan lanti, ditan so kulaan na saray maslak iran taga ra Kalit, Binmaley so ompapasada diad siudad na Dagupan. John Silang, Magdalena Rabago, si Imelda Cardona, kuanto, pa-shout out po sa Maluwed yung mga talipapa na masyadong overpriced po sila. Wala naman silang permit at hindi sila nagtitikit. Saka ginawa na nilang palengke ang kalsada, lalo na dito sa Maluwed. Palinis na rin sila kasi sobrang traffic sa Maluwed, kuanto diay. Sana mabigyan ng aksyon. Salamat po, Sir Orly. Tama. Dumadaan po dito tayo diyan. Maluwang nga yung kalsada, pero nagiging masikip dahil ito na, JC Migalion, tagadtan ka ed Maluwed. Although wala ka ed Florida, pero na-experience mi tan. Di ba? Then, ararayay kabiangan na satellite market. Aray sa kabiangan na satellite market, wadtan la ra, sinakop da met lay karsada. Aside ed satan, wala met iray manpapark met la ditan ed kalsada, ginawa da lan parking area tan. Side by side. So, anggano maawang so kalsada, no wala ra ratan ya obstruction, sinsia ni ya traffic. Sinsia ni ya mainget so dalan. Kanyan aya panawagan ed kinen kabsat, Kapitana Amping de los Santos. Kailangan met clearing operation. Ay, nanunotan ko lamet nen panaon nen Duterte, talagan no clearing operation, kuanto, malilinis so karsada. Arawi kad sakit, arawi kad disgrasya. Len Coronel Armando Segundo. Mapitek so dalan ed Kanawalan, kuanto. Kiney, balang ko siniminto da la tan. Baka araramay arum a porsyon ya ag ni asiminto. No mapitek so dalan, no mapitek so dalan, high tide, danum, et lanang ya nadadala nitan, onalarem ya onalarem, anggad nabalaho la tay luluganan. Romy Sabala. Ma'am Jane Jinky Alagadan, si Lovely Mercurio, si Manong Paul, si Ivy Fernandez, si Benji na Masarap Grill. Uy, masarap talagang pagkain diyan, ah. Ditan ed Masarap Grill ed Socialite Bazaar. Agay la, mura na, masarap pa, at sariwang-sariwa. Kaya pala ang lusog ni Lovely, di ba, Ma'am Jinky? Kasi masarap ang kinakain nyo dyan. Si Ivy, Abby Rodas. Si Maji Collado de Vera. Sabi niya rito, "Shout out kami dito sa Barangay Calmay. Inaynay ya onderengel ed sikayo, si Atsi Birang Aison, si Mari Pini de la Cruz, si Auntie Ding de Vera, at si Delia tan si Dong de Vera." Okay? Ditan ed Calmay, Pangasinan. Likewise, ditan ed Calmay, Ilocano. Naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, ditan nga dumdumngeg, dita Calmay, Ilocano. Pamilya Kidis, Navarro, Narnola, Kirimit, Kitikit. Oh, damagam ni Marvin nga Kitikit. Miriam Dasig Bulataw ditan ed Urbiztondo, Pangasinan. Albert and Marisa Carino, Rolly Soriano. Si Jesus Galban, pulyan mo la may panaon nen saman, ha? Ya walay disiplina, walay implementation na law. Mo la ikukumpara man natan. Natan, wala nang sagabal. Oh, di ba? Wala nang perwisyo. Mo la ikukumpara, Jesus Galban, asumpal la. Do not cry over the spilled milk. Yung rehidor, sananey may asaliw tayong repeater and extender, kuanko, sa Intertube router, ato, router. Bali la, sinalatan ko la may old router ko. Gary Dalisay. Sabi rito ni Prissy, "Mga bastos pa yang mga kolorum drivers na yan. Bibigyan mo sila ng 20 pesos, bigla na lang ibabagsak sa lalagyan. Ask mo kung taga saan sila, taga San Carlos," kuanto, nitan. Charito Calusa Lumibaw. O, magkaano-ano kayo ni Prissy? Merna Tejada Esteves, serbisyong mabilis. Si Jenny Cruz. Namimiss ko la ra may panagluto nen Jenny Cruz na saray imbutidon bangus. Anos labat la, nga pinagawaan tayo, ta anggano anto tay ey-ey tayo, anggano anto ra ra tay tawag imano tayo, no ag da tan limengen, ag da tan galawen, anggapo. Kanyan anos labat la. Manangganoy panaon. Mananos ki lan bengat, ta no anggapoy anos, anggapoy dalanay oo. Say importante, mandasal tayo, ya ag tayo komon apektado ed sayay gera ya nagagawa ditan ed Iran tan Israel. Ni, mibabali met la amoy Amerika et walay pasakbay met na Russia ya ag ka dapat mibabali, kuanto. Ay no araraya la yan kakabaleg a bansa so manggera, ha, Amerika, Russia, China, anto ni pagmaliwan tayo kasi? Aya la may tatawagen kasin nikorit ed Biblian Armagedon. Natemek tayo. Ama labat lay kinmarol ka labian ya gaylay kasilet. Nggalaw ni dalin. Abalang ko lan tit, linmagpas imay ballistic missile na Iran ya dinmapo dia ed Dagupan. Maksil man ya karol ka labian ed oras na alas 6 na labi. Ta kayurong ak ed CR et biglak ya apaalagey. Singa to ak intulak. Ay, agi. Kanyan dasal, dasal labat la so panlaban tayo ed sararatan. Good morning ed kinen amigo Delphin Calma. Thank you for your prayers. Ay, wadtan ka lawas mangidadasal ed say abig laman tan kaligtasan tayo. Si Catherine Rodriguez. Si amigo, compadre Noel Lomboy, ditan ed Bued, Calasiao, tan si Julius Lomboy, si Crispin Flores, si Holly Bornwood, Marlon Bauson. Aray kabiangan na Team Ubol. And belated happy birthday met manaya ed kinen Alberto Flores ditan ed Arellano. Good morning ed kinen insan Architect Councilor Jinky Navarro Cantor, number 2, elected councilor ditan ed baley na Bugallon. Congratulations! Mintin mo raratay ontan lan serbisyom ed baley mon Bugallon, ta piano nasabi-sabi ya panaon et magmaliw ka met ya mayor ditan. Insan, ha? Basta paspasyar mo labat si Architect Magsano, Architect Apisyal. Ay, by the way, condolence manaya kinen Architect Moran Apisyal, inatey si mother to. Kuanta no nitolor da la. Arvin Servito Aquino. Wadtan ed United Arab Emirates, kumusta ditan, ha, ed Middle East? Onggagalaw la so Arab, onggagalaw la ray arum ya Arabic countries. Bernard Bugayong. Si Noel Mejia. Bayag la ya, Noel. So in-forward mod siak ya naplag ya SUV ditan ed Rizal. Diniskas ta la tan, I think, 5 days ago o 4 days ago, last week. Ha? Anggapo lay malaglaem ya oras, si Randy Kilang, humahabol, Brian Tal Placido. Aray arum ni ran dumerengel tayo. Nasaan nga pala yung isang cellphone natin dyan? Si Edgar tan si Riza ditan ed Mangaldan, Johnny Gaspar ditan ed Kalit. Di mo na binuksan. Oo naman. Yun, presence of mind na. O, paano ko ngayon bubuksan ito? Nasaan na yun? Okay. Bala tuloy. Si, kanta, "Good morning, Idol Orly. Duga-ruga labat, Idol. Ta intagey da lay kalsada diad Dagupan, ta maawang so panlakoan da ray lumalako lamet." Aha. Awa, Idol. Apo aya, kanto met dia, ya, si 4869944. Inggawaan da ra siri panlakoan da. Happy, happy birthday ed kinen Auntie Doña Josie Ballesteros. Kuanto yay texter tayo? Si Auntie Doña Josie Ballesteros, happy birthday kuno, kuanen 09776271882. Tan good morning ed saray batch sa 75. Greetings manlapud kinen Clarence. Wala pong space. Ayaw mo kayong mag, ano, iba ito. Good morning, Idol. Always keep safe and take care always. Aya, si Edgar tan si Risa. Si Michael Maaro ditan ed Pugaro. Si, ay, lamat. So, sakey a texter. Good morning. Itepet ko labat, siopa so OIC presidente ya senior citizen nen Mayor Belen. Sikato labat so anengneng ko diad ID para senior citizen. Kuan tan, siopay presidente to, pero laki lad tan ed OSCA office. Kuan tan, wala lay eleksyon saratan. Basta no siopay too to, sikatoy namanalo. Okay. Kantabay ko ed technical side, Kaeli Garcia. Talaranan yo la so programa na Karambola. Itilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel. Salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo, tandaan say amigo yo, your one and only in the morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Orly in the Morning. Nagbabalita.